Күндү тапталлаах сахам дьоно! Мин Эһээ Дьыл Саха Дед Моруоһа аптаах, үтүө санаалаах кырдьаҕас эһигини бука барыгытын үүммүт 2 сүүс сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аҕа ыалга аан бастаан баҕарыам этэ эһиэхэ киин мас курдук чиргэл бөҕө туругу Этэргэ дылы ыарыы ыалласпатын, дьар-дьаһах дьалбарыйдын. Үлэҕитигэр үөрэххитигэр үрдүк ситиһиилээх буолуҥ, үөрэниҥ. Элбэхтэ ааҕа-билэ көрө сатааҥ. Саҥа эрэ, сонун эрэ диэн иҥэринэ тутта сатаамаҥ. Кэскиллээҕин саха айдарыгар туһалаан эрэ сыыйан ону иҥэриниҥ, ону үөрэтиҥ. Саха тылын үөрэтиҥ, сахалыы толкуйу сайыннарыҥ. Байыҥ-тайыҥ, хороон мастааххытын хотон муҥунан сыспай сиэллээхтэн сыһыы туоларынан үҥэн иитиҥ. Саҥа дьарыкта булуҥ, саха сириттэн тэлэһийэ сатаамаҥ. Өбүгэлэргит өтөхтөрүн сөргүтүҥ, төрүт дьарыкпытын саҕалыы тыыннааҥ. Аҕа ыалга толору дьоллоох, соргулаах буолуҥ. Аҕа ийэ ууһун тиритиҥ, Дьиэҕит иһэ оҕо саҕатынан туоллун, кыргыһыы хонуутугар сылдьар хорсун буойуннарбыт бука бары чэгиэн туруктаах, этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр, үөрэбитин үксэттиннэр. Халлааммыт өрүү сылаас буоллун, ыраас буоллун, илэ-эйэ эргийдин, сандалы хотор астаах, ампааргыт толору хаһаастаах, кармаҥ харчылаах буоллун, иллээх буолуҥ, таптааҥ, таптатыҥ, таптаһыҥ. 223 сыл үлэ үөрэх сыла. 223 сыл үлэ сыла. Үлэҕэ сыстыҥ, бары үлэлээх буолуҥ, үлэни таптааҥ, үлэттэн дьолу булуҥ. Тапталлаах сахам дьоно. Таҥара баар, таҥараны таптаа, итэҕэллээх биир сомоҕо буолуҥ. Айыы таҥарабыт соргуну тугуттун, барҕата баардыттын, тускуа.